Welcome to our church family, our friends who are tuning in on our live stream. This morning we give a mighty hand of praise to God, for He is good and He is good all the time. Ongola taimi le waka ko yai. Me na wa ma nei ai le feau le e fola ma vatu le taimi nei ile e ka le siama le lalang. E ala le meo le anga lotu. The message that we are talking about or sharing about this morning is religious and Christianity. E uma vai tau tusi timo, je o life moli mauai le Tusi Paia. Fai mai o kaimi nge waka ko yai. Ua kako yai me ka o aso faigata. Fai mai o aso e gata e o mai ai aso faigata. Before we go and read the book of Timothy, I want to share to you that the word of God says that we are in the hard times. Onga o le laka kero le sau o Yesu e vaku le kalesia. Mafuanga le matua luluina uma le lalolangi. Everything is changed. Leo ko Yesu me o ko ngofo lenei. Leo ko Yesu me o ko file mu. Al tagata o le Atua. File mu wai a. E ko arganga ka o le aku. Because we are in the end times, God is coming very soon. Hence why there is no peace in the world right now. La me ala ina ko arganga ka o le aku. Ai se me file mu ele loto tagata o le Atua. O le se senga la na le tau faamala mo la maina. Ile me tau o le nganga lotu ma le tagata moni o le Atua. Now we speak about the difference of you as a Christian person and the spirits of a religious person right now. La alfa maunginga o aso faigata. La lo ka ofi kolu loku ka ko ingia o ka ofi. O vai fa maunginga o kemi ka ku ia aso faigata. O fa sa se kel siango ingia. Na le hindu ala fakanga. Me moni le te watu le mela tu. La yeska mo John le ka ia ka ko loku ingia. O isi loku la fe mo ko. Mo amale message iska ko fa fa le. An example or the truth that we are in the end times is some of our churches that is in India has been stopped. In Australia, it is illegal to pray. In New South Wales, po I sing wa fasa wa iliko e loka e pa ka kalo mo ka fa ngai o mo mai e ma fo fa we e suile chenda pe wo yesela ngona fa pena ai sa we mo mi le kansu. Se so sang e ofalo o ele so sang e loka e peka kalo e loka e ko vai le melo e Australia. Amen. So le message no ngol mako pese foi pray for Australia. I am New Zealand fasanka kala ile ku la onga. Been there teaching for many years in New Zealand. E fasanka kala lo ngukuse se meka le ku ko ngola onga. Sa se por kala me fa kuspaia sa makwa fa sa. Asa, ora ngufa pau New Zealand, ora ngufa pau Australia. Amen. Meka o circular system here run ai lok ya kungungi. Tal fa maunginga, le lo o al parliament, dan mo ku parliament. Ole mfai ko fa skakalo ile ya. Nga New Zealand ma Australia. Ha? Paris nga New Zealand Australia. Ala ngura la ngai fanga wa. Dan malo ku pu ngura la ngai fanga, lo o parliament wa. Ha? Ha? La ka manghe Yesu sa ye wa. Dan mo ku pu viol fu. Ko vai fai longa yor kamilu ka ko yai. Ah? Wa ka mala melo wa lalang. Fele ngu fa vai le ko fele ngu kar ko le ko fele ngu loloku. Feo yai. Amen. Ala wa fu mai mau. Wa fu mai kai yo la kungu. Ah? Amen. Eno avea se mal fu Yesu. Avea se mai makongol palmeng Yesu. Amen. Ai ala loku. Bela o yai. Now you need to listen carefully with your spiritual ears this morning as I speak to you of the differences of what we are going through in life, where people are now looking at laws and regulations to stop the truth and the word of God to be preached in the word. Wako kupu mamean kalngo ma Yesu ngol mongoli. Wako femela yai le kongol makayo lusufa. Meka wakawa kupu. Masenga kupu. Fevava inga kupu. Mafuye. Flooding. Everything is happening. Go vaila meka ule me mongi le for Dalan me faile kalesia. Awake. Faile silesi. Awake. Meaning you wake up. You need to wake up. Not only do laws and regulations are now in place, we are also seeing natural disasters happening all over the world. So what do we need to do? We need to stay woke. Need to be awake, church. Mena leta pena ile kalesia.
na winga na nei launga ma le Feau lo moli atu le tapena ina o le ekalesi. O lea la tala noa le ekalesia Yesu. A siake ei loku uma o lo ilunga o fungai le siaki uma le asol ngai le launga ma le upo le atu. We are in a time to prepare the church. Very close to the time Jesus is coming to take us home. Are you ready for that? Ask your friend, are you ready? What about your loved ones, your children, your husband, your spouse? Amen. Usawila ko kalesia. Mena tau e sau le lotu e faalogo. O vakua e nei vai aso mafuanga e laiona e sau le lotu. E kalangolo le loku whaafonga mai. Le ua whaamalamalama ina le serious le aruako. Wa le ke loku whaimai o e lotu whaolaiga. Le ua whaimai o e kerisiano. Siaki o e le upo le atua pe moni le mea le te iai. Po sao fo le loku le ke loku ai. Amen. As we come to prepare ourselves for the second coming, the question is, church, are you ready? This is the reason why it is so important for you to come to church. Le koe alo le upo le akua langa wa. Le uka koe kai mile o aso e ngatai. Le foi le koe milimilia le upo le atu. E le koe whakai kai halunga le upo le atu. Ai tau le mea moni te ngata nei te ua o ti whafo seises. Amen. O le ka penga e lua mea remind. Every Sunday I always remind the church about these two things. Number one, o le oki whafose. Wa le se o ngā pe oki whafose e ke le maua leli. E le se o ngā pe oki whafose o le ke olo le angasala. E le se o ngā pe oki whafose ai alu se o. Wingal ngā mea ka o whainga roko. Ai alu mea wai loko kai miringai. Makua makauki ale mea wai loko. The reason why it's important for you to come to church is because of the Word of God. This is the Word that will set you free and will make you understand the importance of being a Christian. Elo loku umala ya ile akua. Wa fafonga le mai sa mo. La langi ako. Elo loku uma e au mai le akua. No. Benga le ka u le fe au le moria. Amen. Everyone listening to this word, I want to make it very clear that not all churches are from God. They are just organizations. Amen. Amen. Mengalai fat kala pula kapi sa ula kapi. Nga uma kalonga mai faile ingunga fat paki fa penga mele failo. Amen. Wa ka longa mai lar ka ul fa ule mon mon yaku sei fa vaset ngai le menga ke yai le angwang or sa mo le o lokuia. Religious. Many churches we have right now, it's just like an organization, just like a rugby organization where everything you do in there is worldly things. To tell you the truth. Only truth can set you free. Leo ka ua koe ngai a onga ngai loku le mea mongi. Feo iai, whalinga tot, Revelation 3. Dead! A whonga la whaikau, whalinga tot, whaikau mamamon whai mua. Ia e tusi foi le angelua le ekalesia o Isarataisa. O mea nei ua whai mai iai le ua iai anganga e toa fitu o le atua. Ma fetu e fitu. Wa o iloa unga luenga, wa ia te oile ingoa ua e ola, a ua e oti. Mea nei ua whai mai iai le ua iai anganga e toa fitu o le atua, ma fetu e fitu. O ai lea, Yesu, whai a yoang, e wharinga le ngā vea yoang. Lungal motu o pata. Lea le whau ngā ave le kalesia lea, o le kalesia. O le kalesia le ave le whau. Le whai avaku le kalesia, le avaku le loko. Po where loko le ke loko ai, le whau le mo oe. Pa whonga le whau. O uloa unga luenga, o uloa. Kala lea Yesu. O ia te oe le ingoa ua e ola, aua e. Le loko whaalongo le loko. Ta moa a ko po fele ye sa mo kai minga kale sa mo la rolangi a ko. Po fele ngu le kai ai pa fonga kala le ku le loku. O ya ke ele ngo wa e ola a wa e ot. As we read from the book of Revelation chapter 3 verse 1, this message was given to the church. Who is the church? It is you and I listening this morning. La luenga umale faisa taisa. Ma kala le ku oki. Me ai fa ko ngo loku. Siaki oki. Alfa mauninga, safan mako fai poiponga ngaf, safan mak kisin mak fai poiponga, kangaka mak kis, loko mak kis, makama markai, ainga uma mak kis, fai poiponga lea, amen. Lea kose kula lok, lea kose se furumingu kio la ungal bifia, amen. Ai uma fai mailo maro, kama lea watatala le pa, o lok, o fela le loko lea kuava, ai ngunga ngafai, mea uma ye fai ko kongo lok,
Siaki le aso ngai. Lati kaya fai mai le kua kawaso. Leo kawaso kanga kailo. Mea ia mga oile kua. Hai pai pongol mea le kua. Dan mele wali liwa demonic. Everything in the wedding is demonic. I tell you the truth. People are not listening. Mama sangi kang kaya mea wale ila la kokalinga. Wale ila maka ifa. Elo pupula maka falenganga. I mea ia fai o me fakemong. Ise kua. Ngau ka ul foi ponga fa pai. Lese pai. Amen. Mea lai fai kokong. Wo loa unga luenga wai aki ole ngo wai ola wai oki. A lai fia kang kaya o. Ngale o maingu. O mai vafu kusang vafu lai fai ula ulanga. O se loku le ale akua. O mea ia mga oile akua. No! The message for us this morning is the message that was given to the church of Sardis. We need to check the things that we are doing within the church. Leaders, parents, families, check what has been done in church. Whether you are alive or everything that we are doing is leading us to death. I was disappointed. I left. I left. If you have eye, oh, so really, you check some. Well, my lord. I can't go left out. Go come fight. Get me and go in a lay. Mayor. I forgot go. Well, me a cool, a law and make a cool. I came in like Wakako Yas of Fanga. Oh, I got going. I will Mapung Avele. I say, I feel for the spirit. Amen. Faalogo melea Avele Faauaga my favorite pelomea. Amen. Olang ke kusalang faalogo ele ako si fulmingo kalaunga. Kapenga ele ainga. We need to really check ourselves and the organizations, your families, the communities, the people that you surround yourself in. Make sure that you are there for the right reasons and the right motivations behind everything that we do. Ko var ka wasole loko. Au la woki nga falenga ka sawanga po. Hurt spiritually as a father, as a pastor. Ele kariero loko. Ia ko ngame. Aloloku. I'm talking about the church. Kanga kayo my family. Loko. Me kong wale ka wale. Anganga lotu. Hele faula inganga. Now you can easily see and know with the actions and our attitude what kind of spirit do you have? Christian spirit or a religious spirit? Kanga le pia, kanga le ula, kanga me uma. E o lava ke vai kengi sole. Mo ingyo kamaka. Amen. O lava demonic, close demonic. Lava kengi lava fi sole. Fere loko. Amen. O for ka ku loko me. Ya ma ya la me ko sa nga fai mai la o fulu nga ele mo la fa ka ma ya. This is the truth. Aleluia ka fale nga fa senga me ia. Mo me fa ko singa. Amen. Me fale nga se ke o la ko lava ri kenga la ka umar kus po ya lava fa ke. Ke fa go ka ke fa ke. Amen. Ya ba sole. Tinga ka mak. Amen. Fa pe ya kenga mai va fini. Ale mo va fini. Eu ka ko me mong nga lo ko me yo ka lo ko me yang fai. Ale fa ka senhor kele mo ka ro yo me yelo so. Amen. Pe ala ko le mangai. Yele mangai ya. Mo me fa ke mongi. Fa ko singa. Amen. Ora ko foi kai ko ro se ka kala ya. Amen. O ke pa finga le va ya ko. Ese sof. Amen. Pe nga ko fai. Ka ko ro me fa le. Amen. O fa fiamo mo fa fingi. Fa fiamo mo ka ko fa ngau kai. Vai ko me le. Stop. Amen. Alolofa mongi nga. Alolofa mongi nga ko pulangan ni ka ko. Dango mas wasong e wo mo yas foi ka. As we all know, with our spiritual eyes, you need to be very awake nowadays. Because if you don't open your spiritual eyes, it will lead to destruction and sin. Malosia kul feau mo pole ku lang aluka ku kai bilga. Ano ko po? Ale po pulay ko maka. Eu ka ko maka ko vai. Fa penga wa ngai. Isa il makofa. Amen. Ya nga foi mo ka ko lo fa penga foi. Foi sa mo me foi ka ko fa penga foi ska ia fa finge mo ska. Amen. Kau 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 aku som. Amen. Makasal mafuanga len fa penga. Or mo boleh. Mga aku mo tension kan kaya iya. Amen. Fa penga. Fa ongar ka bolon benger kenge man mo fingi. Amen. Fa ave sei ma fo ka malolo makama mo le upole aku la yo koilo. Au malo la ai masesyo fa lo la ngal makabakalo ka mai kaya malako pa ku malak fakfak. Amen. Ai sawa. Pag ngapelo malaya o elis makamaka. Be very aware and open your spiritual eyes with all the demonic ways that Satan is coming to use to destroy us. Kalau ngolo pole aku me mong. Wala
le serious le nga maka mai le yoange va ko kas ko loe oil me mongi ku mau oil me mongi whakakau le oe o le so ai fai u fai mai ngau le me mongi fa sa lo koi oe fela loko le kua se vai le foi fai lok ba kaka lok kaka lai ho lok amen ia ngi ya mio mangi winga me ia fai wa lo ngal wanga wa ka le ngo wa ola wa hoki no lai o ai lok woki amen lai ko anga sa mo lok wo foki amen ako falongo kala fai fai o mai tau tua lotu ngal pauangal me le mangau kau kua lok halu me ngaka e foki o se amen. It's time to speak the truth to people. The series that we are going through, we're sharing about the Word of God is the truth. And you need to know the truth, believe the truth, and you will be called a disciple of God. Lord Timoteo. 2 Timothy. Along olay me mongi makamerkas kaupekot olefa mon mole o ka ngofo folang o ka kwainga ya afia kelo ka kwainga le loku ngi ka bai lai o loku praiva manga kwa ole saule aki kilo maya ka ku bifuka ku ka kaleanga ya lako amen ko vai ka waso ka kwainga ka ko kangaka alefa fia ka ku a foi ka ko ngofo le ka ukare o mo foi ala ukalo mo foi la mo maula sa la sole ngola un loku le mo makwainga wai umalai ngolo umang foi la ko peko ka waya ma o fa ya le ko ka pungi lo kun memo o la solo ke alua ua mangalo o malong kau mangalo o markoko lako al mele kupula fa ngalo nga fe o musu ka o memo o doctrine sia wa ngilo o am ka sia wa ngilo ase vai lai me ye fa lo kuma o ai lo man mangako memo ngi o me sa o ia ele ngi me ai ang ka fa la inga ele o finga ngalo fo le o le ku ala me mga o le ko lan tagata amio Atua tagata moni na o le tu sa bali ai amio ai ile upule ale ku. I have testified and I have spoken to family members that I will never stop or shut my mouth from telling the truth, which is the Word of God. Afonga la fitawina mo fe mo. Afonga. Ai ia iloa e oe lenei mea, o naso e ngatai, e o mai ai aso faigata. Awai avea tagata mai alolofa i latou ia i latou, o e mananao i tupe. Taofi nga, ko vai faamau ni. Leu ka kei milga, eu seu fen fai leu ka kei milga. Al kei milga ka kei o aso e ngatai. Vai melhor tala Tusi Paia e o mai ai aso faigata. Ala o ka ko ia aso faigata. Amen. Avea ka mai alolofa la ko ia la ko. Yo, mo ile ni. O e manga nga o kupe. Ele le anga kupe al fa fikau. O manga o kere ka a. Maka pe ai lo wo ai fai fau. Amen. Esa. O que vi ka ngo fai fau la nga o fai fau. Chelo kau ngai me ngai wa le wa o inga me. Via ya le o kamanga le me ka kope me nga ya ngai o maka via fi. Ala se sila mai le ko ngai me fa. Ai fai lu mo le. Alo fai nga ya inga ponsa. O aula. Ko nga me fa pe a vers fukala. Amen. O fa me alu ru serse. Ya ngo ka ko ai ngai fai me le ave mai me le ya o masole. As we go to the book of 2 Timothy verse 3, it confirms that we are in the last days, the reason why we are going through difficult times. O e loko vi. Ia se vai la unga me fai. Nga vivi inga. Vivi inga o kangaka vivi inga. O mga kaua kua langa o sau fai ao ngai meia. Whalupenga o vi inga. Malama ka kirsanga o le makai. Ili koe fai a meia wa mo vi inga. Amen. Le si leo mai. O upue kau kala koe. O whalupenga o ngula. Lalme kau whalupenga. O vivi inga o ngula mangafa. Mo meo ngafa. O ka unga mar kalanga o ngafa. Mar whairoanga o ngafa. Mare vivi inga o vivi inga. O le pata malai no mea ia o vivi inga o ka ngaka. Amen. Ke vai lai whalupenga. Whakaango vi foi la kama vivi fai fea. Ola. Ia nga ngafi lai vivi inga o fai fea. O ka se mawalunga. Nga ruenga le sa fai fea kuali. Arsi inga le ngasia. O vivi inga. Mea kau vivi inga. Ale o mga wakuar kayala. Pa or ke mar farolonga nga sin fa kaya. Ya aku farolonga yo pa me kau fai me ngal Tusi Paia le aku. E kau ai fai mal poko. Amen. Ya al sawaya. Mai fo. Ole se vi ngole aku ngal vi ngal. Amen. Ya ilola ku ya ilola kau kala. Ngata ke usa. Amen. Kan mingi ya kau kala meia. Al fa kaya. Amen. Sa fa ka fa mavanga mas ka mabos ko. Fio to fa lo me kau kala ku upole ku ele kau kala me ke mo. Ya me fa ke mo. Amen. The reality of the difficult times that we are going through, that we see right now, is
People who don't love God but love themselves, follow what they want to do. People that are lovers of money, very prideful. Nga loku ke vai ai halu foi me ke manga wa se vi me lo wai nga se ka o me fa penga o ole ai nga sa mari kwa o ole ai nga sa kupwa o ole ai nga ka mo swali o ole ole e mala amen ho ka fa ole nyum ka kirsa ile au nga ye me ke lo vi nga fa mai le ko i ka ai nga fa o na ma malu fa mai nga ke le avea se kupwa wa ka po se kasi me ora la langai kasi ale vi ole ku aku lunga me mau se vi ngole ku ngi yaso ka ulanga me sa faia ya fa fakai le ai lo mai al fa lo ngi ya ave lo fa lo uma ai vengo fie ka pe fie me le u ka fie moya ya la o sa wai lava kaya o pai den ka ko pai ole ku ka ko pai amen hale mala ma ku vai loku ba o loku ye ku ole kelo me ke o me angi o loku ye fa ya me ku ke va ai me la fa so wale ai asia langal me fa ka le fa loku ai lo ye le kala ka ku spoi o ya ole ngowa e ola wa e amen ka sio fa fonga mengi ngusa. As we know, our culture has made its way into our churches, and the things that we do in our church is just like our culture, where words that people give are just praises. People want to hear them get praised instead of God. Ole fie fa vi ingo ngi mo ka sa ko fa ka mai ala ngale I kuspaia se me ngale manga yai ole fa ka wa kuspaia le ko fa ka mai ai ia e iloa e oile nei mea o na aso e ngā tai e o mai ai aso fai ngata a wai avea tagata mai alolofa I latou ia I latou o e mananao I tupe o e loto o e faamaualuga taofinga ko vai le amene alofa nga kai akia ai lo me ngale manga oile al mele mga oile ko mo alofa ile lilo to malo loko ako mga ko ako malo si ako lo alofa ko iles ko lo kwa oi ye pe yo oya ya ki ai lo alofa oi ya oi aben le fuka o mangyang o amaga ko alofa ina tagata I malanga mai lofa ko lo kwa ile nga ka fula malanga mangi ka fuli ni aben oi alofa ye alofa le sili malo mangelo fa ngolongo ai le se fai o le mele misi o le fai amen kai nganga se pakeka ala fai o se masifo ya ala fai as ko sa mo fo ya wole fa ka wa mo moli ya ala fai amen ele ole alofa oya ole alofa I lo kwa ko fa fonga mai la me fa ola inga me ga ka ole ku aya amen lua o manga kupe ko manga umma kupe fa fonga melele nga ko kuspai greedy of money on meta ole manao tele ke lo kupe fa merkala kuspai ole manga ole pongai le o melele nga Now turn our Bibles to 1 Timothy chapter 6 verse 10. But I wanted to share with you this morning that we now see people who love themselves and not God. But the Bible says that we need to love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and love your neighbors as you would to yourself. Awa ole manao I tupe, ole pongai lea o mea lea nga umalava. Wa mananao tele iai nisi ona se ai lava leo I latou I le faatuaupua wa tu ia ai wa ate I latou I latou I puapua ngai tele o va ye me le ngo ka kai puapua ngai kele e leo le kupe la me na ale ona fa le tonu male anga tagata manao tele kupe ia kai pe ia ole me le va la in ba kai ole la wow kai pe ia la aule ole purpose ga mai le ko la aule fa matango fi el saudinga le tuata ya ole nei amen penga umal purpose nga ba ko nga ba ko fa ka welo fa lao ka wela ile fa matango fi yo ole sila ko so le wa bele ko pe ole ko ba ya mele linga lenga wa e manao tele I ha o kele yai amen kala nga lenga ele fa lo su wa I mane fa lo ka ulanga wa manga o kele yai lo maka ku fa nga ya o ya yo ngolo wo lo fa ya o ya nga o ai lo purpose nga ba ko pe ba ko fa nga amen sala hos ka so le makuwa mus mesala bengolo se kalangoa la se kupe amen iloa le loto tagata afonga mele ngai oi manao tele ai amen ala sola ka kyo fala me kupe kem ka kyo fala hi kupe la nga kupe le penka amen e sa nga le sa mo wala vango e ke fo ai le lokko le sa mo le vango e ke alofa jes ya o ya la fai mai pole ale puka I feo o lau ako kupe ai ke malolo o ya la sola malau ako kupe le amen
Ko vai mele mele ka fola ko le kua. Ile nga loko le ai. Amene. E mafia fia ko kongor ka ngakai ai uai. Mama nga okele ai. Pai, he manga kua le mele kai mi umolo wolanga. Ole aso e vala au mai ai lo matai. Ele ai ma se mea ke alu. Po ai la kau fao la ka va le la. Amen. Po ai la makwa. Ma onga la ka le vele nga fa ngar kai au nga le lo. Pe malo ngai. Ole ai se aoga. Vai ka u fe au male sau le loko e moli akule mea ai e ka penga yo. Pa fonga mai. Ole ala vai vinga kule upu. Inga ia o ese mai ka ngaka mai le mele o le ngangalo. E ka penga oi. Ile aso e ke malo. I want to reiterate this morning how a blessing it is to have money. But it says in verse 10 that for the love of money is the root of all evil. And the reason why it is evil is because we are greedy. Hala wingo ngife awe baku mafola ku mangi. Ole tapena ino le kanisia. Ole tapena ino oi. Ale unga malfa moi. Ye au sia le langi mole ola fa. Pe ngo fa lai makama ka mai Yesu nga lu nga mai fa kongolo. Sa taisa. O ya to le ngo wa yola. O yot. La tikaya. Wa fa mai wa mangui wa kama wa inga kele lo wa e. Ka wasu ngo va fonga mai. Kele lo el makifa. Fa le melelo lo e lokungi. Amen. Fa fonga le mai lokuma al fonga le. Sia kelo. Langal me fa nga maka Yesu maka pusu. Al fa pusu valo ku sa maka. Maka Yesu. Very sad. He started the church on this rock. I will build my church. He started. Who was this? Jesus. Very sad. Like a pongi kuspoia. A fong mo fa pusu fa ka. O te whaiatu nei au i ate oi, o pēteru oi, o te ati ia e whailau e ka lesia I lunga o lenei papa. Talking about him. I lunga o lenei papa, no bida, o fas papa, o papa ngokoso, o papa pauso, o papa faafiki. Menga ngalainga le kusia I o ia, but to him, Jesus. Ngai ako. Masavani lunga o ngifunga ele isala. Ele isase, ele isasi. Winga ngalankala, on this rock, refer to him. Like all kuspoia, o lenei papa foi. O Yesu Kristo. Aute Yesu atiae la ue kalesia. Le kalesia le forfola kula salge. Le lokula le a Yesu. Le lokule sia ke loku upa. Po se loko Yesu. Po ya Yesu kongolo. Amene. Ale ai. Wow ngale asane. E sia ke me ye fai kongolo. La ngale fai me ume kongo ka koloko. O for ka kolo ku ale maka ma Yesu. Fai ma Yesu. O loa ngaluenga. Ai ya nganga fiku. Feku fiku. O loa ngaluenga. O ya toile ngowe ola. O we oti. And as we come as a church this morning, we are here to hear the word, and I preach the word because I want to prepare us for the kingdom of God and knowing if what we are doing in the church is led by the Spirit. Yau mai for serious ngai wa fa Christian ino e fa ola ino e wa ya ese mai malmeni ole nga lotu. Amen. Afonga ko foi ko ka kus loti mo toto faamaualuga o he lokovi au ke fi fai vi inga. Oe ke manga meno le viinga kako ainga fo ya fai fa longa me fa o fai lungo le viinga o menga le fai langa ngu ni mal fa sa mo ko ngolo o le viinga le pus amen ai o mai fo alai oi alai polonga ile manga o le ku oi lang fanga polonga lang fanga amen manga o le ko fia lang fana oli lang fana amen alai fai fia ai sa ele fia fai viinga tatuaiga amen alai fai loko sa fai loto mania. Amene. Lua faamaualuga. Koru faalogo ku faamaualuga. Ko vai. O le faamaualuga I ko kongolo. Oka. Vai o mea le fai mai ile kai mingi ka ko ia. Na me alenga ku kupu vevesi, na me alenga kupu masenga faamaualuga le skanka. Amene. Faamaualuga le siloko, makoloko ngai loko makwa. Kele makfangua, kele makofale ai o mo se ori. Amen. Mau melo. Who cares? Ala so ko kyo ia, o ila fai mai ia. Kelo lau ele, kelo farsa. O la fai malako. Amen. O la kai me whakau ngoi whikau sanga muri e olo pala ina uma. Olo pala ina uma. Kai mo puponga mawhakaro fai me fai ni kongolo. Amen. Faamaualuga farsa, faamaualuga fare, faamaualuga. Ai ku ka ngakale sa fai mai. Le ka ngakale kau ka penga. Le ka ngakale sa fai me kau ka penga awa kau ki koe. Feiloa ima leli. Amen. Ele feiloa il fale maleri. Ele koe feiloa il fangua maleri. Amen. Oi e feiloa I maleri. Pekele anga kiro feiloa I maleri. Famasgonga le kuar ko sa falinga, famasgonga ka kai lei. Falong haka leuskai. Amen. Amen.
E o ai se ori. Avanga ke o ka ka o se ori fa me ko mai ama se ori fa kulu mo fa maso. Amene. Amas ko ngala kan moi paulo ko ngiko ka ko ngi fa oringa. Ke o se moli. Alo fa ile tua. Matau ile tua, faamaualuga ile tua, ustai ile tua, faalogo ile tua, paia le oranga. Ona lei, o fale mai. Amene. Kua ko se falinga o enga o kirsami ko ya mai, o enga fogo ko ya mai ko vai. Ole ar ko nga ola ke ola ai fa fonga mai. E ke lua ko e filo. Hai amane ali. Amene. Nenga le ka penga yoi. Nenga ko anga mai ke sau. Amene. Ele ko anga mai la ole anga loko. E ke ko anga mai ngolo ngau me ai molo anga. Ke ngau mai se fa fanga o ka penga o. E ar fo del vai aso ya. Pule oi lo wola. E pule oi lo wola ngapele. Ne ko e pule oi. Amale se ngolo religious le fa mamla mai na martanga ta faolo. E ke alu pule Yesu. Afsin me pa fela ile alu fa ka mo ko ne teo no fa posu va mo fa lusfu. Ala ngale ko pule o sfu va langa fa ka wor ko lusfu. As we sit here this morning, this message is to check the church, not this building, not the material things, but you as a person. If your actions and attitude in the church is right, if your motive behind everything that you do is to gain praise for yourself or for God. Ako foi loko, maloko malava lola, ki faamaualuga. Ka fa si su alolofa o ya o ki faamaualuga. Ele se mela fa mo bai. Pole har kele feo kupe. Pole har mawalunga feo swafa makai. Pole har ko kele feo fa manganga mo oi. Loko mawala. Nga so faafetai wa fa nga sa ele se me awa ba ko le kwa. Ala mo ala ko ba ko le kwa. Fa manguia oi. Amo fa banguia le kwa lang ke fa mau. Lang ke uska. Lang ke ro fa le. Ele hai ma se me o ko me ki fa mo o principle ya le kwa. Amen. No matter what you do or where you are at, your positions, how much money you have, make sure you are not prideful or proud of yourself. Always remain humble and stay in the humility for the blessings that God has blessed you with. Mawa umata tu lotu mawala. Amen. So, Oe upuleanga. o ko va ele mele le fa ya ko ku ya al para la va vale o kaka. Ya kako. Para vale ki ya. Si mai me a. Ele si mai neja. Para vale chicha. As ko man palang yang ai kia. Para vale. Alo pulang. Mai maplang fa pe Marcos Paia. Osta mai mele a fa no. Sin there's no pika o. Small no. Kusa uma. Ole au kamara ya soli. Pala la vale ko kasuli. Ku ai me a fuai ko. Ale me Marcos Paia. Ale fa sa Marcos Paia. Uma pulang a so mara. Oe le whaalongo i mātua. Ko faalogo lai. Aoga ke le mo fa ngau ei. Alongo pole ale maloi fio masu. Ha? Awa. Me ia kamai o lapo po mai makingon. O ia kamai. Fela ulia. O ila ko markol ma. Pole ale mi fio kamai ki markingon le. E u kamai. Kamai e u paras. Amen. Alongo i makua. Ko sau. Oe le whaalongo i mātua. Oe le faafetai. Ya. Ako fo pe le falong kwa le faalogo ka miki mako ni las. Dia popo ko ia. Amen. Ha ko pe mangingangu ngai ke ia le ia ko sko inga ka ko pengola nga. Me fika ko ka ko pe me ka ko ka falong longo. E ke ia wa i ase sele me la fe me ka miki. Fa me lo ke foi. Engangu samo. O biko ka kingo. Amen. Sabo ba yo. Awa falongo i matu. O le falongo i matu ke manguia. Ngai se si principal ese mai mo le me nga u fa mai le ku. Piki sawi fe maloki ke liwa e maulunga fe or kamanga markinga ngalinga yo imenga or fe pok kalsiari o ika komiki. Amen. Halo. Or ka koneki or fe pok ma. This message is important for our young people, our children. The Bible talks about how much it is very important for you to listen to your parents. This is the principle of God, and how much it says that our kids nowadays are very disobedient. Sai mai fayasi ke lo mele wo markambil ngai. O ele fa afkai. Le misi ya ulmelo va ficar passi ya ulmelo kai mi va ficar ya fele kima eriu nga finga ngo feu e vili lo me se me amen au si ka tang no ke fong il melo ko emmo me se me ai le u fanga amen va ficar ya ma ko me hor ma ese kukka ma nga yo va ficar malapos ko fa mangwe malapos ko se vai me va pe haru ya amen ka o ko se kukka la fa mis sarka ka o ke mangui ai pai ku sa pele fa mangui mai e kau samiro na kuka wai mangui ar fa kau kana se so valu pele karko alu ku se ko por fin so ka alu o mo foi nga ku sa ko me finge salfat pa fa ya kele karko mi mei ole mol alofa ka nga kau le ku amen angale le ka nga kau le so me ko pe o vai ka o ko se me fe emmo alu o me la fe ku amen ko nga fa ka ye se pole se me mo fa me nga o lo ni nga le se me mo fa se ka nga ka. Thank you. Mama kwese ese ability.
ese ka ko mafai avai o ke mo fa ka vai se me fai se ka o pau al me o isionga losi sio silfia e ko ser ka ngai lang kilo le menga kwa manga ya me piele manga ya o avai o ma mu se up ngal fa fe kai se esa mafai ese foi pouco ese ka mai amen e o fa ki o ngal fa kai. Church, continue saying thank you. Anything or everything that people do for you, whether small or big, always know how to say thank you. Amen. O e amio leanga. Ko vai lai loku ai fa kanga umangi me. O amio la ia le ka ofi mai le ko le loku le ku. Me ka o le loku le ku. Le loku lai ai le ku. Le loku lai fa ka o me ka o le amio tu. Amen. Amio leanga. So sko nga amio leanga. Ka o le amio o leanga ia. Pa le sini suai makua fo ia. Ma mala mai le me ka foi nei lunga ka ko lai mai o ye fa so le fionga le ko wai lon me ka o le amio so se me ke foi le anga so se amio le o maka ma fo o lin o vai amen ya mo se alofo amen amio le so O ele loto ainga. ya ko vai bela nga ki nganga ba ku ngai me fa ngai loku aka ke alu ya ko loko ainga ta alu ala uskai aka ke o ngoya o fo o ngoya Feau Mo ayang nga Feau sor ka vale pai amen pa ya halu foi me fa penga o king fo mi wa ko fo mi Feau ya e maka kwa se kenge mai se ya ko ya amen ko runga lo ka vale al vale amen ki lo le ba bai se ko ka mo lo ka ko ka ba me ya ku ya nga al ko ka ngo kwa vale i fango ka mo wo ka mo aku lo kenge ngusul ko ka eso ni ko nga me so se mo le o nga lo ko ni sa le musika ke mo so bese o ke mo ai kare lo pola ko e o ia o fia vai fia ile ali e ara le miki o me fa fong me frika ko afrika foi ponga me o ngi ko me ngi ti che lo o ngi ko se vai me lo amen fa fong me o le ka vai me ka ko me ko le religious sa wa voi vi mo me ia si foi fa o ia ka ko me ia o ke ia o mo fia o la so fia o le ai lo ka vai me i lo ka vai me a fai me au fa o la nga vai fa mo ka ko avele ka fo ko vai marili se apa o le mo ye ti je la la amen en fa ka ko ti je le a fa ke sia fa nga pese fa ke sia amen ya ele fa nga si vale le ngi mai ya o wanga amen se ala sa wile nga ngole ko amen ya ko fa long le musika ka mo yo so ke sa fa fo ri wa ke ya fo wa lu ko mo bai pese o suilo roko ai a me ke mo me le nga mer ki aporo ya esa Amen. We talk about religious and in our Christianity. Remember and know when it comes to your holy and unholy ways, we are trying to divide or exclude ourselves as Christians from what is happening in the world. So be alert and know where you are at all times. Go give up. Fight the battle. Never give up on these people. So koroma ya kalo pe on sai pe ongo pe ngai mera urina amen fai ya li liu mala ko mangalo ka ko loko ai halanga o yo me ia loko ai nga ava fong me fon ma ko ai usom ko fa finge on sai amen. We need to check ourselves and what we are doing in our families and also in church, because the word of God says that what you reap is what you will sow. Whatever you give is what will come back to you. Lotoaiga. O ke loko ai me ka ko ai me fai ai va fai I lo ka va vai me I loku o o tagata o neli amen tau O ele ma fa leia o e faatuaupua tuumavaega o punga sau yo le falinga tuumavaega amen o e tuumavaega o fai mavaega awa fianga me o mavaega amen a o ki kangwa o lo pua o amen o me o mavaega vai bala mo le ke wa awa ke fa sau farua o ma va zo ko amen ya ki pura nga me ya wa ya lu ya pili mama amen a fa ka bo fer me ka mu ya me lang ha ke fa lo mo mai ngai amen o ele ko mavaega o ya min o e tuumavaega o fianga mavaega o finga pe fa fa fiku o ka penga o ka me ka me pili mai ya lo fia amen se me la pole fu fa lo e por lo mo ko fe la wa awangi ke va ke sa rambu el popa a fe o lolo la ma ko me va fingi oi o lo fo langa me va fingi ke va ai me lu ua o pa ko fe sa fa ru pa wa o le foi nga me o pinge ai alu vo yo pi le mo via mali la ma fa kali pe ka mu la me la
ke faalogo mai la unga ke wa lili la ke esen me ke lia. Need to listen to the word of God. This morning we talk about people. You should not be one of those people that put a will in place or tell your spouse what to do when you die. Just be happy and remember or know whether you're going to make it to heaven or not. Kalo fala sinis fe la uma tikau o e faatuaupua ke le upu le angoango o kele upu le senga joi amen le senga luanga faatuaupua o fa upu foi o ele ka ofi manga orkingo ya mena le ngo kalngo ko yang amen ai poiponga o me fai ko kongo o kai o ele ka ofi manga orkingo le o ke ka ngai ya flesh tu na naunga lo tino ele mang malo ye ke le alu la amen o e fa sawa o e lon me ko fa sawa lo son ka fai o ngai kanga ngai ka mai ya sakalea ku ala lo fai le ta mai fai le nei tagata amen o ele ya lo fai tagata amio le ta vai lai o ka kai nga mai ka ko ka amio le yuma ai le lo fa le o fai le la ver ni sina amen ele siles amaka nga ya lo fai ka amio le amen ka yo me lo ka amio le ya malauria lo ko ngai ku sa be fa ka usenga lo ko malauria o e fa laka o ile me fa laka ia sole pe ya usoro mo me lo fa la inga me lo fa laka ngai lo ku amen ya fusi ngai sole a kisi mai ngai sole ko ya ma sai lo ka ala fa o ya le ka ko fa yo kala me ka ka lo ku ba ya fa ma nginga as for ile malo mo ko alu swimming pool o waro ska alu swimming pool wala usa pari mara usa ba tauro alu swimming pool o sole mo ka kiel men ko po swimming pool o tau ulo swimming pool ko lu fin pe ava finge ale o se maoli wala me ulia po a o se ko a vai le mo mo vai fia ko lu fin sa mo o sole ko vai le fa la kanga lai o loko se fe aure wala mo ka fa la ka amen o vale ya ko mo buso ke va sa mo ke se yo fa longo pe o me ya ka o real things me ya ka o me mo bon ka pu yo ke le ka kana ga va o ke lo kirkiro voi la ya ke ko pongo fo ka spa voi al spa le fa muy le fango se foi fi o mo ko vai la le nganga le ku puluk sa ko vai la me mo la ya la le wo fa longo ala spori le ku ai foi lo ka foi fi o lu fa pu ka fi ka va ai la me le fa ni ka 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 ale lo peso lo muera korong hele sa foi moi amen ko va ai ale ria la tia me ka ole nganga lo ale fo ngala ngai la fo ngalo lo ku se fi a ka lo fa na la va mas ale lo nga muy las for we talk about being and having a religious spirit where you still go to church and yet you're such a traitor. People are so fake. You gossip about your leaders. We need to check ourselves this morning. If you are sitting here or listening to the live, whether you are doing the same thing. Kalo fai ngai fa fingi. Ya fia tagata. Amen. Mo funa o ina tatu ya me. Ele ya fai ngara fa fa wa kalo fai ala ko. Nang lawala ko solia le upole Atua. Wala to pai ile me le ka pai ai. Amen. Le ko yin kang fa penga loku ngai o ke ka kengok. Orang ngai loku. Ele ko yes kang ka falak. Ngai ka ka la mu fa wa. Amen. Ele ko ya. Amai tabaki. Give a mighty hand of praise for God this morning. I can tell you now and testify that in this church we have no more Judas. Oye songa fai. Songa fai lo wola. Kasi ale ola. Amen. O mai lo le opsia. Awe ola. Le ko ngo lisi le oye songa fai. Ola songa fai. Taxi. Yo ko le fai al mero le ava maluanga. Amen. Suya kule kolua. Menga ko le songa fai. Amen. E ya deadline. E kalang o Jacob. Matua ro le ang sala. What? Fangau marolo. Alo ba ko. Fautuangan ni as. Mar fa'u le tu taofi o le ora songa fai. Mar songa fai o isknak. O e faafetai ya le o mangalo faamaualuga. O e wa tele manao me faafetai le ala. Le ho mako o yang ngavi me ko. Kele le manga o me faafetai. Ale se manga o le ko. La fauma. O e o pise iwa amio ko. Tagata lotu. Anga lotu. Ale o ale sa. Ale mana.
o i ko kongolo papa po ye le ku la to te amene ai va fonga mon nei tai au ia kere lo manga o le ku ngai lo manga o me va vivi amene amio Atua mena cosa wela sa amene e ke faalogo i le amio Atua le amen. We talk about many things about being reckless in this life, but it is very important for you to come again to hear the word of God, because we will be talking about your attitude of being Christ-like. Amaka Yesu lok oka se fango worship center. Worship center, fa mga ko perkala silo mkuwa kukwila. Worship center, avalongo mele worship center. Esel fanka. Mese foi loku umal fonga ile. Ole loku nga maka Yesu. Ayo el fayunga. Fa fonga le fayunga. Fiku e kale siele ko kusefali. E hoi fo fayunga o fangalo. Wai fa fo Yesu mole loku. Wai fa fo. Fe fa mauinga. Fa linga torvo e peluas fa fo. Malola sonne. Ko sa ula sale so ko fa. Fa fo. Faautsa, o te tū atu le pui pui ma tu itu i atu. Ai se tase whaalongo mai lo leo, ma ta tala mai le pui pui. O te ulufale atu i a te ia, ma te tarisua fo i ma ia, o ia fo i mao. Felewa ya Yesu. Felewa ya Yesu. A maka Yesu lo. A leo koe kausu e mese vango Yesu lo. Wai fafo. Fai e ia leo le ngai malangai kongo lo. A wale se Yesu. Afonga mai lo ku mai lo fonga wale langal me fen ka lo fayo lo ka ku lo kinga ai ka ala we fa fo Yesu al ka ko le lu fo le mo ka ko ya ka ko mo kingo wo sip senta o le ya Yesu ko ko lo amen a fa pe mo fa fo mar ko lo afonga man me ki fa ya ma Yesu ai se tasi e na tala. He's the key. Open the door to him. He will come and have thine with you. Yes, Feau Mo. Feau Mo. Fenkakit. Femme waiola, waiot. Kana ngala Feau Mo loto le Atua. Siaki ai po kongu Yesu. Siaki ai oe po oe le vermele waiola. A waiot. Ngal ne Feau Mo he mesele kale sia ma loto le Atua. Male loku foi ngai ki loko o wai o tangata amene ta ulele upu ta ulele fe avele fe au nei sei fe olai sei pula makafale nga ya la ko lo watch ya nga me Yesu o sau nei e avatule hola life and life in its fullness amene au sau e vatule sawe vatule manui amene fa manui ale Atua ni aso leso ma foi Yesu amen tutula